Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na msango ba be dongolanyu o dina la tete muna na mdi msangi. Amen. O nyola jowe la su la bon bwa wenge di mala olanga okalata bebusedi bepasi mwalalo na belalo miemba bote adom na miba na te na mwaba na di malanga mo esele biso dilonge di bongola jemeala di bongola jemeala lente Yesu dale diba tonjanula kisenamo bolongi bwa bo simako tonjanu ben yene yoto asilongi omukoko asilongi omukoko. Amen. Bebusedi mwalalo mwa bepasi na belalo miemba dom na miba na te na mwaba oteneti la bena na Mose akwalano Yehova na ombwa wane dimbana alane di ntumba nde osibise mba nja o malomano mwemba na mba tonna okwalinona na biwa na dina okusi pende di oboso bwam ye tena na kusi ndedi oboso bongo na mbale sun liele mba mange ya mongo na na biye wa nembe pena na kusi ndedi oboso bongo nde ongele pena ban bato bende tumba longo na Yesu na Yehova sikon atimbiselena mbamene na mende dangwane wa na bola pe wa wumse na Mose akwalana ye tena wamene osi madangwa na biso osesele na jasu mwe owan ebanja neni emawele no bia nena mba na tumba longo dikusinde dio boso bongo e setoke o madangwa mwimba na biso nyai mba na tumba longo di mabeno tobotobo otete na matumba mawase mesei na Yehova alabe Mose na na mabolaka ponda bisoso medi bongo ebanja okusinde dio boso bwa na bipe wana dina na Mose akwala na son lielemba bosangi bongo na Yehova atimbiselena na matombise bwambwa mbwese o miso mongo na mapanda pe dina la Yehova oboso bongo nu numa nu na mapula no liele ndolo monde na maliele no ndolo nu na mapula no bweya ndedi monde na mabweya no ndedi na mo abatana o titina wene boso bwam ebanja moto wa titina enemba nde abepe lunge. Amen. Bona tete na bona yeye yen epasakalati emaleye biso bedangwedi ba muta loba na loba lao obetikan ba nginya ponda iwo bapamblane Mose amayombo nde ojombwa na Yehova amakwalisane nde mo asi mabwa pe tonyongi onimeletanga ye tena Yehova atitina mo nde akwane mo na ye tena ende nuposobe na mo nyena nukusane mo ndedi ongwane sona awele be tobotobo mwemba na tumba lao na nika ebiane nika nyongwane pe na nje amabola no ewele ojemba be kalambole na amabola nonde o dina la Yehova na Yehova akakane monika mulema mwasu mwesoka mwende kea makwala o mwemba dom na dibwa mona nu na maplano liele ndolo monde na maliele no ndolo nu na maplano bweya ndedi monde na mabweya no ndedi. Ojemiala loba nde soka ya ndedi ye no onyola owa na mba nde to monya suwa titina awele be esibe na ndeda Yehova. Tobende kanjo, tobende bapa, tobende ngum, tobende nde besoka, tobende nde dibie, tobende nde panga esibe na ndeda Yehova, esibe na ndeda Yehova, esibe na ndeda Yehova. Edube be na mo nulele ni ndedi yo bondene bwa ubwese na bolala Kristo Yesu kajabe ya natonja numadube awele o jongisabe osesele mo etomba nyungume mo osontane mo obitane na mo na owele pe osopa na bolane manyengu nyengu ma nin ndedi ni boyabele owa na mba o Kristo Yesu sango. Amen. Tete na mabola wa masoma onyola ndedango nisibe ndando na mabola wa masoma onyola ndedango nye onyola bese mikusa na bana banyuwe miwele jemba bondene bwa nini ndedi na ndola ngo o mamboa masu mawele onyungume na sontane ni ndedi mwimba mongo tomtom musibe ombusa mubie na tongo ya na ndedango nde mboka beno tongo ya na ndedango pe nde muma beno longe bola bana bongo bawele jemba nika na nenge epolango ya jowe bosangi esele na ndedango eliele nyolo otete na baba mabele owa te ba mabele owa na mulema mo o Kristo Yesu sango. Amen.